Nuäär mëë li̱w kiɛ mëë anä. La yɛr mëë anä ni jiök kɛ ɣöö ma dɛl dee ri̱i̱ndɛ cam. Cäŋ i̱ yɛn a jiök Both Kuɔl Nyaŋ. La kuäär bita Nuer Youth Union. Lätdɛ kɛ interest politician. Because mëë lät kɛ interest politician, incident diaal te yi tuɔɔ. There were no official letter. Nothing. Thiɛm yɛ nɛn, I don't know, ya ku pol ni jɛ. Kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ka nɛn kɛn. Ka iŋa̱c ŋa̱ rɔa kiɛ mɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱r ni kuäär. Kɔn youth, kɔn Nuer Youth Union. Go̱r ni kuäär bä kɔn Nuer community, go̱r kɔn chairperson. Mɛ bi la lät kɛ mi ɛn nɔ. Now, kä tëë diaal dee yi tuɔɔ yɛ ku lat ca bä lɛ loc thi̱n. 'Cause tëë yi tuɔɔ ŋa̱cni kɛ. Ɛ ɣöö gaa dholi ti ŋuan ca kɛ kuit. Mi ka yi nɛ ba yi kuit. Ca nyier ti ŋuan ca ŋa̱r ŋa̱r. Ca män ti ŋuan ca kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ca dɔŋ ti di̱t ca kɛ nä mäni dɔ̱a̱ri ca kɛ nä. Tolɛ kɛ min ma thuɔ̱ri kä waŋ kɛ mɛni cieŋ. Gak kɛ yɛ nɛy ti ŋuan lakin ti nɛy ŋa̱c thi̱n. Liɛŋɛ kuäär mɛ, commissioner Mayom. Kenɛ car la wur dhɔaar. Mi nhɔk wecdɛ. Wur yal gat det yaka wur puc. A tim nhial ɛ wur puc. Ko ji̱ raan mi ku protect na your community. Thi ram päärɛ ji̱. Mëë danɛ ɛn a jiö kɔn Bul ɛ kun nɛy protect na community da. Yes, thaŋ Bul ikɔ protect na community diɛn. Lakin Bol Mɛr commissioner is harming the community. Pay kä Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ mi ti thin. Nɛ wal ba ɣɔk pay ja̱a̱ŋ bi Nuääri bi wä ba ɣɔk ja̱a̱ŋ wä pay. Thilɛ mac mi go̱o̱rä kɛ nhial kä thilɛ mac pec mi go̱o̱rä ŋa̱c kɛ ta̱a̱ŋ kua handle lɛ. Gaari mɛ yikɛ jiɛn mɛ a ɣɔk mɛ a kɛ wä pay yɛ kɛn ɔ puc ram mi naŋ kɛ duundɛ. La bɛ duundɛ bɛ gaŋ. Kä ram wi̱i̱ duundɛ wä naŋ bɛ biɛ naŋ kɛ ko̱r thimɛ naŋ kɛ baŋ. Wä bi jiɛn wä na wä thilim kä kumɛ jäŋä. Cu kumɛ jäŋä wä car la kumɛ jäŋä ko̱r thilɛ ŋi̱th. Yɛ gui̱ni yɛ ŋä mɛ a no̱o̱ŋ a Nuääri kä tɛ ram kɛl mɛ a nɛ wä nɛ nɛ a bä kɛ kunä. Not knowing who they have to face justice. Ci bum ni ba na wä tuɔ̱ŋ mac the same day. Lakin ko nɛn nä Nuäär ko lia Nuäär yɛrɛ lia jiö ya riŋ de cam. Yɛn a nä. Ci gari kɛ lɛ bi jiɛn ka goro ba wä tal kɛn. Ko Nuääri tekɛ ŋi̱th. A wä goro ɛn commissioner ya kɛw. Ya director ya kɛw. Ɔnɔ bä nɛy da̱rɛ. And then nɛy da̱rɛ ɔn rit mɛ kä Denka Youth Union ikɛ wä tan ala nɛy tä 200. Kä ya kai. Kä mëë ya na ŋuɔ̱t wan mɔ, nobody was talking about it. That's why nyɛ ni lat i̱ cɛ ŋi̱i̱ yo. Ɛn kuäär Nuer Youth Union cɛ yɛ ŋäc that wun in tuɔ. Cɛ yɛ ŋäc lia̱a̱ mɛ li̱w ɛn a dhɛ. Choose a community. Politician ni ba riɔk riɔk di riɔk wan, but they know where to meet. They know where to handle their issues. But community mɛ yɛ ilo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yäŋ ba wee gɔaa yɛri nyɛ riŋ thi̱n bä. Ɛ cäŋ ba wee gɔaa yɛri ŋu bä. Mi ya ilo community ila useless. Both kul kɛnɛ kuäär, kɛnɛ kuäär Nuääri. Nuääri kä ŋuan. Go̱o̱r ban lɛ thi̱n kɔn Nuäär community. Ɛ kä yor piny go̱o̱r dan kuäär diɛ. I'm telling you the truth. Because these things will gonna affect forever. There's no official document. Ko maktab ni kiɛn. A lot of things tuɔɔk, but there's no official document. Mi ku condemn to ruac ɛmɛ. Cɛ tuɔɔk kä canɛ go̱o̱r wä tɛ nänɛ kä inɛ jɛ lo̱k kɛ Nuääri. Thilɛ jɛ. Leave Juba if you think Juba is a threat. Leave Juba. Wur guam mɛ bi cuɔ̱ŋ bi wä lathin bi cuɔ̱ŋ nɛ ni ku. Always choose a community. Politician ti kɔn ga Nuääri. Ki kɔn social media fighter. Kenɛ mi lɛ wiɛ ŋu ya military barrack bita yo ya atago. But mɛ a Nuääri nɛ we have to. Mɛ a civilian Nuääri nɛ we have to. Dee ni, dee ni. Let them fight. Let them do whatever they wanted to do. Civilian Nuääri kɛ dee ni. For your information. Ɛ civilian ni Nuääri. Ɛn mɛnɛ mɛ yäŋ mɛ yath ar nɛn mɛ bum. Ah, shit.